saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 30 mwai wa katatũ mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwendekethya ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura yĩikalikĩlw'e maũndũ ma ũteti. Aineenea mũsyĩnĩ wa Masakũ vala ĩkomanĩte na atongoi angĩ, Kalonzo vandũ vake nĩwenda Akenya kũtũmĩa ĩseso yĩĩ yambĩĩw'e ũmũnthĩ ya kwĩyandĩkĩthya Akenya meyumĩlye kwa wingĩ, ndeto ila waneenea ũmbanonĩ ũla watwaĩĩw'a kũneenanĩsya agenda ila mekwĩthĩwa maitwaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ndambũkanĩ yoo kauntinĩ ya Makueni. Wa kwambĩlĩlya ũyũ, atongoi asu meĩthĩwa matambũkĩte sokonĩ sya Tawa, Mbumbunĩ, Kĩkĩma, Mũkũyũnĩ, Kĩlala na Wote, mbee wa kũtambũka sokonĩ sya Kathonzweni, Mbuvo, Syumĩle, Kathiaka, Kĩsayanĩ, Kĩbwezi na Makĩndũ. Wa kelĩ ũũ mbee wa ũtambũka kauntinĩ mũtũi ya Kitui kwa mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo, na ĩndĩ kũminĩa kauntinĩ ya Masakũ. Tũkwaranĩa story ya wĩoo. Upande wa Makueni na kisha baadaye Kitui. We are honored to receive our visitors today. Na kwa hivyo our main agenda ni kuhimiza watu wetu wachukue kura. Kura imeanzishwa kulingana na shirika la tume ya IEBC kuanzia jana. Kwa hivyo tunawahimiza wote ambao wamefikisha miaka 18 wajue silaha watakayoitumia kumpiga William Ruto risasi kwa mguu ni hiyo inaitwa kura yako. Hautapigwa ukitumia silaha ingine, kwa sababu yeye mwenyewe alisema mupigwe risasi miguu. Kwa hivyo ni shughuli muhimu zaidi. Tumeanza huku sasa, tuseme come out, come out and take your vote. Kuna wengine wanapotesha akili za watu, watu wanatumia propaganda za ajabu. Moja nimesikia asubuhi ni kwamba ukichukua kura, automatically unampigia Ruto, ndio watu wasije kuchukua kura zao. Uongo kama huo tuachane, tuepuke kabisa, na watu wachukue kura. Sasa Ũtalo mũnene wa amũika nĩweeyumĩlya maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ũvongenĩ wa Matũngũlũ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. James Mwovi, ũla nĩ mũteti kuma Matũngũlũ, aineena ĩtina wa ũtongoesya amũika aya kwĩyandĩkĩthya, nĩwawetaa ve vata wa kũvĩndũa ũthyũ wa siasa na ũtongoi va nthĩ ya Kenya, na no nginya ene nthĩ kuma kĩla kona kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa kura ila makatũmĩa mwakanĩ wa 2027 kũkũnĩa kura atongoi ala mena kĩeleelo kya kũete maendeeo. Mimi ni mwenyeji wa Matungulu, mimi ni mkaaji wa Matungulu, na come 2027 nataka kuwania kiti cha ubunge cha Matungulu. Leo nimefurahishwa sana na watu wa Matungulu wote, wana Gen Z, wana millennial, wametokea hapa kwa wingi kuregister kama voters. Na hiyo ndio jambo mzuri sana kwa watu wa Gen Z, wamefanya kitu ya maana sana. Ni mzuri sana kila mtu kujua, huwezi kuongea mambo ya uongozi mbaya, huwezi kuongea mambo ya maendeleo hakuna, huwezi kuongea mambo ya mambo iendelee vizuri na wewe utaregister kama mpiga kura. Kupiga kura ni haki yako. Kupiga kura itakuwezesha kuchagua kiongozi ambaye anafaa. Itakuwezesha kuchagua kiongozi ambaye atakutumikia vizuri. Wewe kama unakaa pale nje na kushinda kucomplain, uongozi ni mbaya, unashinda kusema mwenye alichaguliwa ni mbaya, na you are not voting. Nafaa ujue kama utavote, utaishi kucomplain. Utashinda kucomplain. Naomba watu wajitokeze. Matungulu tuko chini sana kuregister. Naomba watu wajitokeze waweze kuregister, ndio tuweze kubadilisha sura ya siasa hapa Ukambani, ndio tuweze kubadilisha sura ya siasa Kenya, tuweze kubadilisha sura ya siasa Matungulu. Na nawaambia wana Gen Z, kila kitu hapa, development inaongozwa na wale watu ambao wamechaguliwa, elected leaders. Kujengwa kwa barabara, kujengwa kwa mashule, kila kitu inaongozwa na wanasiasa. Kwa hivyo tusipochagua wale viongozi wanafaa, tutashindia kucomplain. Kavindanĩ kaa Aklĩsto mekwambĩĩsya kyumwa kĩtheu, Reverend ũthũmũie wĩa Reverend Bishop Julius Kalu wa kanisa wa ACK Diocese ya Mombasa nĩwakũlya ateti maumanwe na maũneeni mataĩlĩte na mayĩthĩwa na ũuu mwingĩ. Nĩwaelesya kana kyumwa kĩtheu kana Holy Week nĩ ĩvinda ya kũlilikana ũndũ we Yesũ mwene wenenganie ta nthembo mbee wa kũkuwa nĩ ĩng'oi, nyamũ ya ngelekany'o nzeo ya ũuu, ta wonany'o wa ũtongoi mũuu. Aithingĩlĩla kana nthĩnĩ wa kyumwa kĩtheu, ũuu, ũneenany'a wĩ na ndaĩa na ũtũmĩi wa lũka ite na numano nĩsyo syaĩlĩte kũtũmĩka. Lakini ni ya video. Oh, hiyo ni ya video. Yes, as we now enter the Holy Week, we would like to call upon all our leaders, political leaders, religious leaders, to tone down in their rhetoric, because at this time we see that temperatures are rising everywhere throughout the country. It is now time to take the example of Jesus Christ, who called on people to humble themselves and also to render services to one another, to help the poor and so on. It is time also to check our language, our words. Not time as we enter the Holy Week. The Holy Week means that we humble ourselves, we use the proper language of communication to other people and so on. We should not use abusive words or foul words as we communicate to the public. At this time of the year, as we also see that in the war in the Middle East, we also need to remember that this action that is taking place at a time like this, so that Christ is assisting, reminding us the importance of peace. We must keep peace among ourselves, among our neighbors, in the nations around here and so on. This is the only way to live a life that will please God. As we prepare for the elections in 2027, it is important that all of us exercise our democratic rights so that we can take voters' cards. I call upon all the people, particularly the young people, the Gen Zs, the millennials, and so on, to take this responsibility, kwa sababu uongozi mbaya tunauchagua sisi wenyewe. Ukichagua kiongozi mzuri, utapata uongozi mzuri. Kwa hivyo nawaomba tuchukue kura ili kwamba tuweze kuwapigia kura viongozi tunaowataka sisi wenyewe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩmendea Aklĩsto kyumwa kĩseo kya Holy Week, na ĩndĩ itiendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikengwa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩna ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathianĩ kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathianĩ. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya. Atetheesya ma matakĩtalĩ kũya ndũanĩ kana CHPs nĩmamũtũngĩa mũvea ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ndĩvi syoo sya kĩla mwai, mayasya ĩtambya yĩĩ ta yĩetete kavaa kanene mathayũnĩ moo. Ũmwe wa atetheesya aya, Angeline Mina, na ũla ũthũkũmĩte kwa ĩvinda ya myaka 12 ate kũĩvwa, yu easya maũndũ kwake ta mavĩndũkĩte kuma ngavana Wavinya oosa kĩvĩla. Nĩwaelesya kana nũkwataa silingi 2,500 kuma silikalĩnĩ ya kaunti na ingĩ 2,500 kuma silikalĩnĩ nene, ũndũ ũla ũmũtw'ĩkĩthĩtye kwĩthĩwa ena ũkwati waĩlĩte. Akatutafutia ka kitu ka stipend kadogo, ndio at least atumotivate tukiwa tunatembelea wagonjwa huku vijijini, mwisho wa mwezi tunapata kitu. Na pia gavana wetu Madam Wavinya, pia naye aliona si vizuri hawa madaktari wa nyanjani wawe wanatembea hivi hivi na mwisho wa mwezi hakuna kitu. Naye pia akaona ni vizuri akatutafutia kitu kidogo. Kila mwisho wa mwezi tunaona simu inatoa, simu ukisikia tu tundulu, ukiangalia unapata ni Madam Gavana Wavinya na serikali yake ametutumia kitu. Kwa hivyo, napongeza gavana wetu Madam Wavinya, na pia tutamrudisha tena kwa sababu tunaona anatufanyia kitu kizuri, tunaweka kitu kwa mfuko, na pia rais wetu tutamrudisha tena kwa sababu tunaona pia anatufanyia kitu ya kuweka kwa mfuko mwisho wa mwezi, na ningeomba Madam Wavinya atuongezee kitu, pia na rais wetu atuongezee pia kitu kwa ile stipend wanatupatia, na tutashukuru sana. Na kazi ya nyanjani pia, sisi ni madaktari wa level 1, tunaenda tunaona wagonjwa, tunawarefer, wanapata matibabu, na hata pia hii SHA inasaidia mtu akilazwa hospitalini, inasimamia malipo mtu akitoka hospitalini. Pia na hiyo tunashukuru. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Vota nĩw'o asindi ma kĩkombe kya Bulldozer Ward League nthĩnĩ wa season ya mũonza, ĩtina wa kũtongosya ligi ĩsu mena points 69, vala makwatie kĩkombe na mbesa selesele 60,000. O kavindanĩ kau, naw'o timu wa Mũsinginĩ FC nĩmo asindi ma kĩkombe kya Carabao, ĩtina wa kwĩthĩwa mavingie asindi ma ligi ala nĩ Vota ngolu 2 kwa 1 nthĩnĩ wa finals, vala mathaũ asu meũmbanĩtw'e na kũkwata mbau nĩ MCA wa ward ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli, kĩeleelonĩ kya ũkwata mbau amũika. Ũmũnthĩ ũũ mwalya kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ mwene syana syakwa sya Gen Z, tũkĩte vaa nũndũ wa mathaũ ala nambĩĩisye 2018, vala tũkĩte ũsherekea ushindi wa timu ya Vota FC nũndũ wa kwĩtha me ashindi ta seven edition, ũndũ mwona yandĩkĩtwe vaa, na me na kĩkombe. Kwoou nĩenda asya congratulations kwa timu ya Vota nũndũ wa wĩa ũla ũna manakũnie, wĩa ũnaĩ mũito mũno, ndũnaĩ mũvũthũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Captain Fidelis Kilonzo kuma Vota. Nĩ na mũyo mwingĩ nũndũ wa ũsinda kĩndũ kĩĩ kya Kĩthimanĩ Ward League. Tekala mũno tũimethaũka kwa ĩvinda yĩasa, na nĩtwesa ũtovoa. Ti kwa vinya witũ, kwa vinya wa Ngai. Kelĩ, nĩtũũtũngĩa mũnene witũ ndaĩa na ngatho mbingĩ mũno nũndũ wa kũkwata mũika. Taĩle ĩthaa tũvetanganĩte na syĩndũ mbingĩ nthũku, taĩle ĩthaa tũyĩka ũkateka kwata mbanga mbingĩ. Kwoou tĩmũtũngĩa mũvea mũno. Ndienda ũtũngĩa silikalĩ ya county government ya Machakos mũvea, nũndũ ĩla nĩmeie nĩ na ligi ĩ, nĩmandũmĩie athũkũmi ma county wesa ĩthĩa ĩtwa partner. O ũndũ twĩthaa tũpatinĩte maũndũnĩ ala angĩ, twĩthaa tũithũkũma kũu Kĩthimanĩ ward. Kwoou nĩenda kwasya, aa malikĩte kĩwanzanĩ nĩmo ashindi ma mũvĩla ũla tũnaendeesye wa league, vala meũkwata 60,000 ũmũnthĩ, na ngili namba, na 40,000. 40,000 syĩkwatwa nĩ timu ya Ngumo, ĩla ĩnaĩ namba 2, na 30,000 syĩkwatwa nĩ timu ya Kaũthũlĩnĩ, ĩla ĩnaĩ namba 3. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 20, mũthya wa vilingi wa maũvoo ũla waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti. Mũvea wĩ mwanya nĩ kwĩthĩwa wose ĩvinda yaku na kwĩloela vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. ũtee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩ yũkĩte. Na wĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathi woka vinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Vawethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. No kwĩthĩa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o ta kũthĩnw'a nĩ maimũ, woi, mathabaũ ma kĩ-mũsyĩ, kana ũkethĩwa wĩ o na makoani, maũwau makũatĩĩe, kwĩthĩwa ũimenwa nĩ andũ mana, kana kwĩthĩwa wĩa waku wĩ na mathĩna. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, ũla wĩ kĩsionĩ kya 240 Katolonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ena ũsũngĩo wa mathĩna aa monthe. Pastor Daniel John nĩwĩthĩawa na maũthaithi kĩvathũkany'o kyumwanĩ, vala Wakatatũ wĩthĩawa na ũthaithi wa ĩmwe kwa ĩmwe, Wakana akethĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kũkethĩwa na ũthaithi wa kĩokonĩ, na kwambĩĩa saa 8 ayĩthĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo. O ĩngĩ, kwatĩanĩa nake Pastor Daniel John kĩla Wakana kwambĩĩa saa 1:30 kũvika saa 2 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV. Kwa ũvoo mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, kana ũmũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0734745909. Pastor Daniel John ena ũsũngĩo wa mathĩna maku. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na